Madam Comfort, and Emma, you see these two people, they will fit put smile on your face. Ẹdẹ wọn ni, wo ni bọ yẹn kure. Wẹ, u gbe te fiẹlẹ. Okhian mẹ ni. Ẹ tu wẹ na, wẹ ghi mẹ nọ tu ẹ. Wẹ ghi mẹ nọ tu ẹ. Eyo, iya. Ọni a suma yo a. See, you dey find trouble now. You know say na trouble you dey. You see this woman, she go fit put life for your head. Na only she go fit talk wetin dem dey talk follow you. She no dey fear lo. See rubbish in it. You only say now, babe. Hey, your back away. Don't do only say. What I'm where? Where mu wẹ? Na wa na la lo a o. Only say. Ure do ba matter. Ọ ma dan vbe wa la wẹ vbe dọ. Wọ yẹn họ. Dẹ matter no. Ẹ, wọ yẹn họ. I ma rẹn ne u ta. Wo miẹn kpo wẹ. Wẹ change ẹ na, I ma rẹn ne I họn. I ma wẹ. Ẹ, ìwé mi ò bọ kàn mẹ. Baby, na mi obọ mi nọ na. Ẹhẹn, ọ ma wẹ vbo. It's okay. I know you are still angry. Only say. Only say now. Hell! Come on. Wẹ na wa make me kpa. U na ya fi ẹre emwi ne ediọn ọmwa ni. Ediọn ọmwa ni ne ọ ma sẹtin ekhue fo, u na ya fi emwi wẹ ye eke ne ọ fi ọghẹ yi. Hey! Baby. What an insult. I'm not sorry. Okay. Wey the matter ni ya ye, we ni ya ta, ta, ta. So, ma, no, do I tell me, okay. So, just make the sleep. Ma do get me, so, no. Mujane, mujane, mujane. What is say? Wa, we are me. You think I'm a child? You are not a baby. You think I'm a fool? Like I didn't hear what you said? I'm sorry. It's okay. Huh? On your cell, on your side too. On your side too. Oh, yeah. Then you on your side too. Make you wait. Make turn away. Oh, my problem. Why not turn? On your side, on your side too. You are away from boyfriend, boy. Oh, yeah, you can't anywhere you travel. Then when they bell me. Then when no, girlfriend to one anyway. Oh, me no answer. Your best. Ehun wẹ na ọga nọ. Ẹ o, I ma judge, I ma judge, Fẹmi ahe, Fẹmi ahe, ọ wa tua gbe. It's okay, it's okay. Vbene mẹ sẹ na. Mẹ sẹ. Vbene I sẹ na. Mẹ sẹ. Wẹ na mu ekpa, na mu ekia na kpa na ya. Uwẹ, uwa gbi wẹ ni. It's okay. That dirty thing. Wẹ na la wa na. Wẹ na la wa na. Ọ gha la wa na. Ọ ghi ma vbọ ẹre na. Ọ ghi ma vbọ ẹre na, ọ gha sẹ kẹgbe. Mẹ sẹ. Okay. Ẹ, your back and leg. Oh my God. When you shout, na man like it. Eh? When you shout, na man like it. What's the kind of shout? You take it easy. I said I'm sorry. Imawe. Okay, wẹ si mi a ni. Yet you say, I said, wẹ si mi a. I can't leave you. Eh? Yes, yes, yes. Okay, okay, okay. Let's do it like this now, baby. See, what do you want me to do for you? Huh? Ima live in a man like a. Ina we me, ina we manage we. Ina ve we mi, we ga seti. U ga seti asa. Ina we a manage we. Ina we manage we. U ma go go ya. Honestly. U ma we the audacity, the effrontery. Ya mu egbe na pa. Ẹ ya fi ẹ ya. That dirty thing. How dare you? Ẹ na le di na wa ba gbọ. Ne ọ lẹ ivbi wa, ọ wẹ do a fi ukpẹ gun mwẹ. Because of you. Honestly. I didn't do it, honestly. Ẹgbẹ wẹ gbe wa ta, ẹgbẹ mẹ na winna vbe gbe o. Ẹgbẹ winna gbe winna ọ mẹ je. Ọ mẹ na je, mẹ je suit hi. Go and mind your business in this house. Iwi kue. I'm done with you. Baby, see, I might say done, okay? I might say done. Let's do it like this now. Just tell me anything you want, I will do it, okay? I want us to be happy again. Okay. Now, what I want is that u rhie emwi kpa iwa na rre. Okay, just that. A kpa iwa na rre, go to another place. Ma rrie ọvbe, ọ ya mu owa vbe iyọvbe. Uwu GRA, ọ kọ na ya mu owa, two bedroom flat. Dọe, ẹki, I face me, I face you, neighbor. Ọ si ẹ nian. Ọ si ẹ. Okay. Dọe, girlfriend te wan, ọ miẹn baby boy mẹ. Baby boy ghi mẹ ne imẹ ya yo. Ne I ya yo. Hey, hey, now, baby. Come, it's okay. Baby boy gbe mwẹ u khin. Ẹ o, ẹ ta vberriọ, ọnise, a tun wọn. Ta na ma joke, just that, abi? Just that. A bone straight. Need a bone straight. You can't use a bone straight. Wọ dọ ẹmwẹ a? Ni ka mwẹ orange color ni gualọ na, hot blood gualọ. Hot blood, okay. Just that, okay. Emwi eva ni. Ẹ tama ọkpukpa ẹwa na rre. Ya kpa na, ya mama nya wa, ya ra ti mẹrẹ wa na. Eh? Ya wa o, ya wa o, ekenu na, uku na ya fi emwi yo, ne ediọn wa wo. I gha ru evba ni. Evba ni ta mwẹ egbe. Ọnise. It pains me to my marrow. Ọnise, it pains. Caretaker. Eh? Oga Ataka. How body na? Fine o. Well done. I hear though. You wan cook? I dey find wood make I use am take cook. Eh. Eh. E get one question wey I don dey think say I wan ask you. Okay. Abeg, that girl wey e get big breast, that our milk, yes, wey dey inside compound here. I no come dey see am for some time now. Wetin happen? Okay. No be small wahala o. Wahala? That girl, eh, na Epa girlfriend. Which Epa? That Epa na wey dey front. Which, that old man? Yes. Na that old man dey friend that girl? Yes now. I think say she dey on her own o. No, na girlfriend o. Na two of them come this house come even rent am sef. Eh? Yes, wetin happen now be say wahala dey this house now. Which wahala? That girl now go dey, Osaitin go dey sleep with that girl. Which Osaitin? The other yellow guy wey dey this room. Yes, the tenant for this house go dey sleep with Epa wife. Why na? Eh? Why that girl go do like that na? No be small trouble. Eh? Na be the wahala. Wait, na make the girl pack comot so? She don comot o. She don run before the whole thing leak now. She don run comot. Why this girl go dey do like this na? And the thing be dey my mind o. Eh? Oh. Wetin dey your mind? No, no be that one I bin wan talk. You no understand. That day when I come here, na she I first meet. Na she even introduce me to landlady. You know, na wetin I bin wan tell you be that. Ah. Ai, why una be like this men? The one wey God give una, you go just select one wey good, you go say make una take. That one una no dey like am o. Una dey use hand dey find extra one wey go dey give una trouble. Ah, na you dey change am so. Wetin I bin wan talk be say, na she introduce me, na she. Dey talk to small pikin, the thing be dey hungry you. Na slip of tongue be that one, eh. Nini, I wish e reach your hand, you for still do. All of una na the same. Hey. Oh. Why that girl go do like that? If for no comot, I will for still dey manage am. That one no be one person food na, na community food. One person go fit finish that one. Hey. Eo, eo, Osanobua, eo, okpia okhuo nọ, ne ọ sẹ emianmwẹ na rre baba, make dem shame, make dem shame. Ke ne ọ le evbare na, eke vbe zẹ vbe ye ma rẹn. Ke ne ọ le evbare na, eke vbe zẹ vbe ye ma rẹn. Eo, emianmwẹ na ghe obọ ẹkan, be like say na attack be this one. Ii, emwi a gu, emwi a gu, emwi a gu ne iran ru owa na, rhunmwuda I gu iran gu yọ, iran gbe mwẹ sẹ ua. Na dem wan kill me put. Holy Ghost fire. Any man, any woman wey say make I no enjoy my fruit of my labour, make I no enjoy my house. Fire, fire, fire. Ẹkun o. Hey, Holy Ghost fire. Any man, woman wey say make I no enjoy my fruit of my labour. Lele no work for am. E no work lele. Ije. Any woman, any man wan kill me, back to sender, back to sender, back to sender. Because of my truth. Back to sender. Back to sender. Any man, any woman wey wan kill me before my time, Holy Ghost, be sure. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Okpia okhuo nọ wey wan kill me before my time. Ah, back to sender for am o. Because of my house. Because of my house. Eo, where you here now? Ọmọ mi ma tẹ tẹ. Eo, who wan kill me, any man, woman? Holy Ghost fire. Landlady vbe na in na in. Wetin be all this one na? Abeg stop! Ah! Abeg get up, dress, I no well. Abeg get up, make I lie down. I no well. Which kind water you dey pour so? I no well, na for church dem forgive me. All the witch and wizard cancel. Dem go die leave me. Holy Ghost fire. Wetin dey do you? Eh, no, no. Eh? All my waist. No be say you wan die so? Headache. Eye dey turn me. Hell. I dey shit dey join am. Uwu emwi dan gbe. Ọmwa ne ọ ru emwi dan, emwi ne ọ wegbe. Ọmwa ne ọ ru emwi ne ọ wegbe, emwi ne ọ wegbe ọ sunu da ẹre. Ya ghi wẹ. Emwi dan ne u ru, u ma. Eh? You too get bad mouth. You no dey give person peace. Na dey worry you so. You no fit kill me o. Eh? Back to sender. Eh. Ẹ tu khian wu na nia. Ẹ wọ khian wu. Oh. Na go call your tenant come. Ẹgbẹ mwẹ gha nọ wẹ o. Do wa wọn bọbọ, you no fit kill me. Na bad dey do you. Nothing dey do you. Wickedness na dey worry you. You go pack for this house. You must pack o. You go pack. Na welcome o. Landlady ọtiẹn, ọ wegbe ma ra yẹn. See, get wetin you want talk. Na say abeg, make una listen to wetin e get to talk. Landlady. Wa kọ, ne uwa la ne uwa ya bọ mwẹ. Irẹn gha rhọkpa rre owa na, ne ima he gu gbalama. Levba sẹ evba, ọtẹn vbe ọtẹn vbe gu, a vbe dọlọ. Ne uwa ya bọ mwẹ, kọmwa kọmwa ni wa be mwẹ eko. Gbe mwẹ na ya, rhọkpa ghi ọghe mwẹ. Asọn emiovbe, ne uwa la ghwoghwo. Ọtẹn mwẹ ghẹ Ataka, lahọ, iran ovbi Esan khin. Iran wẹ vbe uwa, ọ ye vun. They no know you quick way. I ma rẹn. Lali. A i na wa vbe ghẹ. Lahọ, ọ gbẹn sẹ wa mu okhuo rre, vbe a gui. Ẹmwata tete tama wẹ, u tete bu wẹ re. Wa biẹ. Wẹ na wa van. Ni be ma ni bu ni ẹyan ẹyan ya biẹlẹ. Uwe ju na bi uwe ra nọ. Mẹ ma na uwe wẹ na. Ọtẹn mwẹ David. Lahọ khian. Emianmwẹ gbuẹ vbe agbọn. Emianmwẹ ni ọ khian gbuẹ. Uwẹ ekhue mi. Baby, me do ba wẹ. Wẹ, wẹ. Baby. Landlady. Baby. Landlady, ọre sẹ landlady guẹ na. Wẹ na khin na ye fiẹtẹ fiẹtẹ. Avbe cousin. Baby, ọmọ do fi si aye. Eni wan, wa kuyọ, wa kọ. A wẹ a khian ya viọ emwi ẹzọ viọ, a gha miẹn egbe ne ọ viọ vbe odẹ, a ghi wa viọ nẹ. Vbọ ni a i mean na? Ọ sẹ ne I ya ta ka ban. A ta ka kpa rre emwa. A wa do ghẹ, ma kobe ma ya rre owa na, e landlady lele ma gui, sokpan kobe ne irẹn vbe ta ka ya gui, ẹ i miẹn amwa na ke suẹn. Uwa dai, uwa dai. My brother, ẹ ti mu wa zẹ. Ẹ ti mu wa zẹ. Understand? Iran wẹ, mu ẹmwẹ ne ọ ta, ẹ o a mu. Mọ, epa dan mẹ ya rre emwa, ẹ ma ta ka kpa kan su ni. Epa dan mẹ yọ, dan mẹ yọ. Ọ wẹ tin do yin. Ọ wa ta ka. Wẹ mẹ mẹ ni nọ ta. Epa. Ma ya fẹfẹ gba rre owa na kẹdẹrẹ a dee. A ke miẹn wẹ, de na ta ka rre mọ. Okay. Dẹrẹ nọ rre. Okhuo na ma ziọn obọ, ma ziọn obọ ye uwa. Nọ ẹ. A replay. A replay. Yẹ gba replay. Ma ya bu ima. Landlady ma de ye otọ dẹ. Kobe ne irẹn vbe ta ka ya mwa mu egbe. Ọ na wẹ irẹn kue na ta ka ya. Ọ wẹ irẹn kue na ta ka ya. Epa, wa vbe te caretaker tu wa gba plan ya. Ẹ ma ya gba landlady mwẹ a. Wa ye ni ya wa. Yo ti ẹ, ẹ du wa lele caretaker, ọmọ ne yọ egbe. U ma ta nu wa ota. Ẹ wa vbe caretaker. Wa gui o. Baby, understand well. Nonsense. Ọma. Iran ni kẹ iran ya gbe, mẹ ya gbe, 'cause u dan sẹ. Yes. Emwi ne I ru mẹ vbe owa ne mẹ a la owa na. Eh? A sẹtin ka. Landlady. Landlady, tota. Landlady. Landlady ye na, I no want no. No matter what, eh? Let's forgive her. Yaya boy, wala o. Wa ni kẹ ti boy o. Mẹ ye boy. Wẹ. Landlady. Mẹ rọkpa. Ma wẹ. Sorry, landlady. Ma wẹ gbe. Mẹ miẹn ma gbera wẹ. Ugbẹn wẹ iran kue uwa rhie ebe ne iran. U ghi viọ ebe ne iran, ne iran kpa. Mẹ miẹn wẹ. A i miẹn ọmwa emwi ne a i kue. Mẹ wa wa ya ẹbọ, tẹkẹtẹkẹ do rẹ a. Ẹhẹn, u rhie ebe ne iran, ne iran. Ọga, caretaker, la wo wo la. Ma, owa na ma kpẹ nẹ o. Kakabọ. Emwa na, mẹ ma understand ẹre, ma kpe issue nọ sunu na, ọ sunu. Zẹvbe, ekituan nọ, epa. Ekituan ye. Ọ ma sẹ. Ọma, wa. Sọtun mẹ. Landlady. Wẹ tama wẹ. I mu bọ egbe yan nọ wẹ atọ. Ọ ma jẹ kan mẹ ka. Emwi ke wẹ ya, mẹ ma bẹghe, mẹ ma ghe ẹse ni. Ẹdẹ ne uwa vbe gbe ẹdẹ vbe mu fua. Wẹ understand mẹ na? So, wa la wo, na do mu wa zẹ na. Landlady, a do oyi ọhọn nian, ne u na mu ọmwa zẹ ghẹ. So, e replay mẹ wo, I ma ta ẹvbo na. Ẹ, opportunity na wa khin, I ya bi wa ya rẹn. Okay. Eh? Ne I ya la owa na, wa ma miẹn ghi mu okhuo rre, mudia rẹn, wa lele mwẹ la. Wa miẹn wẹ mẹ khọ vbe ra. Ẹhẹn. I wẹ ne wa ẹko wa tama wa ya fẹfẹ nian. Girlfriend mwẹ wa. Oh. Ọ do stay ke mwẹ ma na. Okay. So, ma wa, ọ do stay ke wẹ. Ọ do stay ke wẹ. So, Osanobua wa yi, Osanobua wa, wa mama. I wa mu go yọ, yọ. Ya lele ẹ yo. Wa, ọkpa eva nọ. Iye ne uwa yin uwa e. Ya wo wa gun ẹre yo sa ẹtin. Okay. Egbe ke ne ọ do lele okha, do lele okha mẹ. Okay. Okay. Wa gbe wa, wa, wa.